Presidente, promé ku nos bai na al grano pa kontestá i nos a diferente parlamentarionan, sigur di koalishon, ariba maneho di Minister di Enseñansa i Deporte, práktikamente mas enfoká ariba enseñansa. Pa nos por konta un tiki di maneho i no bai den profundidat, tur loke ku nos tambe ta hasiendo i awe nos tin ahustenan ku ta reflehá bèk den najaarsnota. Berdaderamente, manera nos sa, tin un landspakket riba mesa, manera nos sa, señor Presidente, den esaki a tuma lugá un doorlichting tambe den onderwijs, komo un pilarnan, i mas ku klaro esaki a produsí un rapport, tur e reportahe desde yanüari ku a wòrdu publiká. E rapport aki nos a duna basta atenshon, señor Presidente, na diferente rekomendashon ku a bin dilanti den rapport aki, entre otro, ariba parti di data, aanbeveling 1, pa por reorganisá i konektá 85 skol di Aruba, ariba un sistema pa gobièrnu, den kaso aki atraves di Directie Onderwijs, por tin un solo database. Nos tambe ta ehekutando e plan aki, tantu ku skol públiko di DPS, mas tambe ku otro stichtingen, pa asina, ohalá den 2023 tempran, kisas promé kwartaal, nos lo por tin esaki kaba afgerond. E rapport korektamente ta bisa, awendia, bo no por tuma desishon met een natte vinger, señor Presidente. Bo mester por tin data pa por manehá. I ta bisa asina, bo ta stuur de mist in. Pa duidelijk te zijn, nos a tuma akshon inmediatamente i nos ta progresando kaba ku e parti aki. Awor no ta esei, señor Presidente, un otro akshon ku nos a tuma, e rekomendashon number 2, ku ta pa kies i skohe un duidelijk i konsekuente taalbeleid. Algu kisas hopi importante, nos tin un komishon ku a kuminsá di mart kaba ku trabou aki, nos ta reuniendo ku diferente stakeholders i na desèmber di aña aki, segun kalkulashon, e rapport final lo ta riba mesa, unda ku gobièrnu, atraves di Minister di Enseñansa i Deporte, na momento ei, lo tin ku tuma desishon i kumpli asina tambe ku parti di rapport ku ta riba mesa. No opstante esei, otro maneho ku ya kaba nos ta aktualisando i ta bezig kuné, ta aanbeveling 1 den rapport aki, i dicho rekomendashon ta papia ku nos leinan di enseñansa ta antikuá, nos a menshoná algun di nan, landsverordening kleuter, landsverordening basisonderwijs, landsverordening voortgezet onderwijs, pero tambe frappante ta ku beroepsonderwijs, den kaso aki, nunka tin un landsverordening. Wet op toezicht ta un landsverordening pa inspectieonderwijs, ku e polis ku tin ku kontrolá e kalidat di enseñansa, tampoko nunka no ta eksistí. I bisando esaki, nos a huur in inmediatamente servisio di un profesor di Hulanda, señor Lutzen de Vries, kende ya kaba tabata na Aruba na mart di aña aki, a forma e plataforma i nos tin un draaiboek kon pa atendé ku e proseso aki, señor Presidente, komo kiera ku nos ku trahamentu di lei, tantu remodernisá esnan eksistente, pero tambe traha esnan ku falta, ta tuma su tempu i nan a kalkulá por lo ménos un 18 luna pa nos por ta asina leu. Nos ta bezig kaba aktualmente ku un landsverordening beroepsonderwijs, ku e plataforma dirigí pa e profesor aki, ku personahenan di DWZ aden, di Directie Onderwijs, di beleid aden i tambe di beroepsonderwijs. En todo kaso, esaki ta avansando tambe i nos ta spera, señor Presidente, ku e trabounan aki no ta algu ku bo ta mira djawe pa mañan, ma bisa lo dura alrededor di 18 luna, pero ohalá ku otro banda ku semper ta asina krítiko di prensa riba tur feneta, tambe sumpiña den wowo, ku nan por karga e leinan aki si momento ku nan yega parlamento, señor Presidente.